الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، يقول الحق وهو يهدي السبيل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. أوصيكم يا عباد الله ونفسي العاصية بتقوى الله تعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. Ас весет до дуьххьара сайга, тӀаккха шуьга Делах кхерарца, Далла муьтӀахь хиларца. Дала боху Шен сийлахь долу Къуръан чохь: «ХӀай иман диллина нах, Делах кхералаш, оцу Делах кхерар хьакъ ма-дду, шайн ницкъ ма-кхоччу, Делах кхералаш, шу дала ма лойла бусулба долуш бен». Даиманна, массо а хьолехь шаьш дийна мел ду, бусулба хила хьовш, Далла муьтӀахь хила хьовш, шаьш Делан леш дуй хууш дахалаш, декъала хир ду шу бохург ду-кх иза. Веза-сийлахь лекхина волчу Дала Шех кхерар лойла вайна, Шена муьтӀахь хилар лойла вайна Веза-сийлахь лекхина волчу Дала. Пайхамар заман чохь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маьждигехь цхьа йоккха стаг хиллера боху, элчан заман чохь, Делан салам хуьлда, оцу маьждиг чохь нех хилийла иза, оцу маьждиг чохь гулъелла цӀано еш лелаш зуда хилла-кх иза, йоккха стаг хилла иза, цхьа а тайпа-тукхам долуш зуда ца хилла иза, я доьзал болуш ца хилла иза, я да тӀетовжа да тайпа долуш зуда ца хилла иза, цхьа гӀийла пекъара Ӏаьржа зуда хиллера аьлла юьйцуш ю-кх иза, и хилла, тӀаккха и елла хилла-кх. И еллачу хенахь элчан асхьабаш, сарахь иштта елла хилла иза, элчан асхьабаш пайхамаре ца олуша, дӀайоьллина а хилла-кх иза. ТӀаккха и пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цхьа де, ши де шена и ца гуш даьлча, хаьттина хилла: «أين فلانة؟ Мичахь ю и хьенех, стенга яхана, цунах хӀун хилла, гуш ма яц иза», аьлла-кх элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ЛадогӀийша цу балхе, Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, оцу бусулбачу нехан хьалхаваьлла стаг ву иза. Хийла ойланаш ю цунна дагахь, хийла баланаш бу цунна, хийла дуккха хӀума ду цунна коьртехь, амма оцу маьждиг чохь и гӀуллакх деш лелаш хилла йолу и гӀийла, цхьанне ю-яц а хууш йоцуш йолу и пекъара, ма яц, стенга яхана аьлла хаттар дина-кх элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Асхьабаша элира боху: «يا رسول الله, елара иза», аьлла, «ماتت», аьлла, «أفلا آذنتموني؟» ТӀаккха ша и яла а елара, и шаьш и дӀа а йоьллара, я РасулаллахӀ, аьлла, хьо иштта самаваккха а ца лиъ, хьо меттахваккха а ца лиъ, я РасулаллахӀ, иштта дӀайоьллара оха, дӀаерзийра иза аьлча, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх, шена хӀунда ца хаийтара аша аьлла. Шега хӀунда ца хаийтара аша елла аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа стенгахь дӀайоьллина ю аьлла цунна каш лахийтина, оцу каш тӀе а хӀоьттина, докъа ламаз дира боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, докъа ламаз дина цо, доӀа дина-кх цо оцу зудчунна, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам. ВаллахӀи, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, докъа ламаз дича, элчано Дала къинхетам бойла аьлла доӀа дича, кхин хӀун оьшуш ду бусулба стагана хӀокху дуьнен чохь, ялсамане яккха лууш волчунна кхин оьшуш цхьа а совгӀат доцуш, уггар лакхара, уггар доккха совгӀат ду иза, оцу зудчунна хилларг. Вай ойла йича, и ялсамане яккхархьама, и Делан къинхетам вайх хилархьама, цхьа даккхий белхаш деш хила дезаш доций, гойту-кх оцу хьадисо вайна. Вай цхьа даккхий белхаш деш, цхьа даккхий онда гӀазоташ доьхкуш вай ца хиларх, хӀораммо шен ницкъ кхочучу барамехь Делан шен дуьхьа дина долу дика хӀума бахьана долуш, АллахӀ Дала и стигалана, латтана вай доза хӀотталур доцуш йолу и ялсамане лур йолуш ю боху, и кӀорора Ӏаьржа и зуда елахь, къе елахь, миска елахь, вала да а воцуш елахь, Делан шен дуьхьа хӀума лелийна волчунна и барам боцуш хила йолу и ял лур йолуш ву-кх и АллахӀ Дела, веза-сийлахь лекхина волчу Дала къинхетам бойла вайх. Цундела элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен умматана Ӏамийна-кх, Далла уггар дукха езаш йолу Ӏамал муьлхарг ю аьлла хаьттинчу хенахь, уггар Далла дукха езаш йолу Ӏамал муьлхарг ю, нахах Далла уггар дукха везарг мила ву аьлча, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна само йойтуш, вайна хӀара дин довзуьйтуш аьлла-кх элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Далла уггар дукха везарг, أنفعهم للناس, шегара нахана пайда хьаболуш верг, иза ву уггар Далла дукха везаш верг аьлла. Шегара нахана пайда хьаболуш верг уггар дукха везаш ву аьлча, хьо цхьа яккхий таронаш йоцуш, хьо яккхий таронаш хьоьгахь ца хиларх, хӀора цхьаъ АллахӀ Дала шена делла хила долу гӀоранций хьайга балуш болу пайда нагахь санна хьо беш хилахь, оцу хьадис юкъа вогӀуш ву-кх иза. أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس». Далла уггар дукха везаш верг нахана шегара пайда хьаболуш верг ву, аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «وأحب الأعمال إلى الله عز وجل». Далла уггар дукха езаш йолу Ӏамал, «سرور تدخله أو يدخله على مسلم». Бусулба стагана ахь деш хила долу хазахетар. Хаза дош хилийла иза, я гӀо дар хилийла ахь цунна, я цунна ца хууш долу хӀума хьехар хилийла иза, я куьг лаьцна некъал дехьаваккхар хилийла ахь иза, я хьайга цхьа хатта тӀевеанчу хенахь хьайх бӀо болийтина, кӀеда-мерза хаза дош аьлла и нийса новкъа тӀеваккхар хилийла ахь иза, башхалла яц, муьлхха хӀуманций, жима бер далахь, бо бер далахь, цунна коьрта тӀе куьг хьаькхна, хьаста а хьаьстина, ахь хаза аьлла хила долу и дош бахьана долуш, АллахӀ Дала хьуна цкъа а ца моьттучу кепара хьуна ял лелийла йиш йолуш ву-кх и АллахӀ Дела. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу хьадисехь кхидӀа аьлла-кх цо: «ولأن أمشي مع أخ لي في حاجة أحب إلي من أن أعتكف في هذا المسجد شهرا», аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шен бусулба вешина шена цхьа гӀуллакх эцна тӀевеана хила волу стаг, цунна юххе дӀа а хӀоьттина, оцунна и гӀуллакх чекхдаллалц, цунна и гӀуллакхе хьажар, хӀокху маьждиг чохь цхьана баттахь Ӏибадат дарел а гӀоле ма хета шена, дезий ма хета шена, аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар маьждиг ду иза, хӀора ламаз, хӀора цхьа ламаз 1000 ламазе Дала совдоккхуш еза меттиг ю иза, пхиъ ламаз оцу маьждигехь а деш, хьалхара-тӀаьхьара суннаташ а деш, чохь Къуръанаш доьшуш, хийла Ӏамал елар ю-кх оцу баттахь иӀтикаф деш. Цхьана баттахь иӀтикаф дечул а оцу бусулба стагана юххе дӀа а хӀоьттина, цунна дог оьцуш, цунна оьшуш долу хӀуманна и гӀоле ма хета шена цунна гӀуллакхе хьажар, аьлла-кх Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шен бусулба вешин гӀуллакхе цунна ара а ваьлла, оцу гӀуллакхехь цунна ши ког дӀахӀотталц нагахь санна цо цунна гӀо динехь, кханалерчу къемат дийнахь когаш тийсалучу денахь, АллахӀ Дала ши ког а сацор бу оцу стеган, аьлла, кханалерчу къемат дийнахь. Веза-Сийлахь лекхина волчу Дала царах дойла вай. ТӀаккха цунна тӀаьхье далийна-кх Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «وإن سوء الخلق يفسد العمل كما يفسد الخل العسل». Вон гӀиллакхо ахь еш хила йолу Ӏамал йохайо хьуна аьлла, оцу моз юкъа уксус, къоназ ахь оцу моз юкъа доьттича, цо и дерг кхачдой дӀадоккху и моз, и санна оцу уксусо и моз талхадар санна, ахь йина йолу дика Ӏамал йохош ю хьуна вон гӀиллакхо. Хийла стаг йо, хийла хӀума къахьоьгу цо, ва амма цо цуьнгара гӀиллакх доцуш долу хӀума даларо и ша дерриге талхийна дӀадаккха йиш йолуш ду-кх, кхерамехь хилар гойту-кх вай цо, чӀогӀа вовшийн леррина хила дезар гойту-кх вайна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх вайга: «صنائع المعروف تقي مصارع السوء». Дика хӀуманаш даро, дика белхаш даро, хьуна тӀебогӀуш болу вон бала хьуна юхатуху хьуна, аьлла-кх. Цундела вай бусулба дино вайна Ӏамийна долу хӀума ду хьуна аьлча: «لا تحقرن من المعروف شيئا». Цхьаллиг цхьа дика хӀума, хьайга далур долу дика хӀума, хӀара-м кӀезиг хӀума дара, хӀара-м доккха хӀума дацара аьлла, дӀа ма татталахь, боху вайга Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ولو أن تلقى أخاك بوجه طلق». Кхин цхьа а хьайн дан хӀума дацахь, велавелла, векхавелла оцу хьайн бусулба вешин дуьхьал даггара. Даггара ду цигахь дагге лууш дерг. Делан дуьхьа хилар ду иза, даггара ду иза. Кхин хьайн дан хӀума дацахь, цунна велавелла, векхавелла дуьхьал хьажар, и бен дацахь, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара: «اتقوا النار ولو بشق تمرة». ЖоьжахатӀах ларлолаш, жоьжахатӀ шайн генех хьовсалаш, ах хурма сагӀина елла. «فإن لم تجدوا فبكلمة طيبة». Нагахь санна елла ах хурма яцахь, хаза дош алий, оцу жоьжахатин гена долу хьовсалаш, аьлла-кх вайга Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда аьлча хийла ахь ойла а ца еш, хьуна оццул доккха хӀума а ца хеташ, ахь аьлла долу хаза дош бахьана долуш, и бобер ахь хьастар бахьана долуш, жимах верг хьайн цхьаъ тӀевеанчу хенахь ахь цуьнга аьлла хилла долу и дош бахьана долуш, хьуна ца хаьа, и дош беркат даьлла, оцу дашо оцу стеган даг чохь хӀустам лур бу ца хаьа хьуна. Имам Бухари бохуш, вайна хӀокху Ӏаламан вевзаш, Къуръан дӀадаьллачул тӀаьхьа шел деза кхин жайна да доцуш, шел нийса жайна да доцуш, Сахьихь Бухари язйина хилла волу, и вовшахтоьхна хилла хьадисаш, уггар нийса хьадисаш вовшахтоьхна хилла волу имам Бухари ца вевзаш стаг хир вац кху чохь. И имам Бухари 20 шо кхаьчча мутаӀелам волчу хенахь, и санна, ша санна болу мутаӀеламаш юкъахь хиъна Ӏаш волуш церан шайх Исхьакъ ибн РахӀавайхӀ боху шайх хилла цуьнан, цунна хьоьхуш хилла, хьехархо хилла. Оцу шайхо элира боху: «لو جمعتم كتابا مختصرا لصحيح سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم», аьлла-кх цо. Шен мутаӀеламаш юкъахь аьлла-кх цо: «Да вис, аша и пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, и нийса хьадисаш вовшахтоьхна, цхьа жайна вовшахтоьхча ма дика хир дара», аьлла-кх цо. Имам Бухарис боху: «فوقع ذلك في قلبي», шен даг чу дуьйжира и дош боху. «فوقع ذلك في قلبي فأخذت في جمع الصحيح», элира. И дош шена хезчул тӀаьхьа и даг чу а доьжна, и Сахьихь Бухари и жайна вовшахтоха волавелира ша, и хьадисаш гулдан волавелира ша боху имам Бухаричо. Аьлла долу цхьа дош ду иза, ва амма цо белла болу стом хьовсал, къематде даллалц хӀара бусулба дин дуьйцуш мел ду, Бухаричо шен Сахьихь чохь далийра бохуш, даиманна вуьйцур волу стаг ву иза, ва амма оцу шайхо аьлла долу дош бахьана долуша хила болу пайда бу иза, беркат ду иза. Цундела олуш долу дош хилийла иза, я ахь деш долу мел кӀезиг хӀума бен и дацахь, маьждигехь валахь, я дуьхьал хьуьжарехь хилийла, ишколехь хилийла, цхьа юкъарчу меттехь йогуш, эрна йогуш йолу ток хуьлу-кх вай, масалан, чикх хуьлу богуш, и дӀабайар бен и дацахь, я дуьхьал хин тӀадамаш эрна охьаоьгуш крант, и крант дӀакъовлар ма ю ас аьлла бен, и хӀума бен дацахь, вайна кӀезиг хеташ хӀумаш ду уьш, ва амма, валлахӀи, ца хаьа вайна, и жима хӀума, и кӀезиг хӀума бахьана долуш АллахӀ Дала вай къинош гечдина, вай ялсамане дохуьйтур ду дац ма ца хаьа вайна. ХӀунда аьлча элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх вайга: «بينما رجل يمشي بطريق وجد غصن شوك», аьлла, стаг вогӀуш, некъахь вогӀучу хенахь, новкъахьа охьадоьллина, охьадижина кӀохцал гира цунна аьлла-кх, нахана новкъарло еш кӀохцал гира цунна. И нахана новкъарло йойтур яц аса, Дала мукъалахь, и кӀохцал хьаийцара цо, «فغفر الله له ودخل الجنة». Дала гечдира цунна, ялсамане вохуьйтура иза. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, хьадисехь дийцина ду-кх: «قال النبي صلى الله عليه وسلم: بينما كلب يطيف بركية». ЖӀаьла дара колодец, гӀу гонах хьийзаш хилла-кх иза, гонаш туьйсуш, хьагделла хилла, дан хӀума доцуш. КӀорг ю, чу ца кхочу иза, хьагделла ду иза. Оцу бану Исраилех хилла йолу цхьа оьзда йоцуш лелаш йолу цхьа зуда, гӀо цӀе йоккхуш хилла йолу и зуда, и гагина, оцу жӀаьлех къа а хетта, хьагделла-кх хӀара, леш ду-кх хӀара аьлла, чу а йоьссина, шен оцу маьхьсий санна хӀуманна чу хи а доьттина, хьала а яьлла, и малийра боху цо, «فشكر الله لها», Дала гечдира боху цунна, Дала гечдира цунна, ялсамане яхийтара и боху. Муьлхха ахь дина долу, муьлхха хьуна ца хаьа ахь дина долу, муьлхха жима хӀума бахьана долуш, Дала хьан Ӏамал къобал а йина, хьо ялсамане вохуьйтур ву ца хаьа. Цундела ахь деш долу цхьаллиг вара цхьа хӀума кӀезиг ма хеталахь. Мел кӀезиг хӀума и далахь, АллахӀ Далла гергахь нагахь санна Дела шен дуьхьа нийят дина ахь и деш далахь, и доккха хӀума ду хьуна. Цундела и олуш долу и дош, и хаза дош, цо боккха стом луш хилар санна, ахь олуш долу вон хӀума изий ду, хазнех санна вай чӀогӀа лардала дезаш. Хийла вай еш хилла йолу Ӏоттар, хийла вай забар еш олуш йолу, баш доккха хӀума а ца хеташ долу, и дош бахьана долуш, халахетта АллахӀ Дела вайна оьгӀазваха йиш йолуш ву, ахь аьлла долу дика дош бахьана долуш, ахь дина долу цхьа кӀезиг хӀума хила бахьана долуш, хьо декъала хила йиш йолуш ву. Веза-сийлахь лекхина волчу Дала диканиг дойла вайна. Диканиг хаза а хезаш, уггар нийсачун тӀаьхьа доцучарах дойла вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم.